Yog hnub Saturday na, peb tuaj da dej rau tus dej no ntshiab siv xwb, them roob vaj yog 10 dollar na, 10 dollar ib lub tsheb xwb. Thaj caij coob npaum cas ho los 10 dollar ib lub tsheb xwb. Txhua hom neeg tuaj da dej ntawm lub tus dej no hnub no li na. Ntshiab si kuj tsis txias txias zoo dag xwb, hnub no kuj kub saum neeg mas coob heev na. Raws li nej pom qhov no mas neeg coob heev, Hmoob Russia, Nplog, Nyab Laj cov txhua haiv neeg li na, Meskas, Mev, tuaj da dej ntawm tus dej no tag nrho li vim rau qhov tias nws zoo dag heev li. Kub thiab sov koj los da tus dej no mas laj siab lug xwb na. Kuv coj nej mus saib lawv da dej tom no. No Xeem Xam, April, Siv Laim thiab Son mas mij nyob rau pem no. Pem no Tsav Feej, tij Tsav Feej ntau na, peb tuaj da dej rau nram no. Mej Xwm kuj da dej rau pem no thiab. Viking. Why you over there? Leave it on the ground. Zoo dag tas tas li. Kuj tsis tob na, ntshiab si li no rau hauv li qhov nej pom no xwb. Kub los kub, sov los sov na, yog tias nej nyob nraum zoov xwb os, nej los da tus dej no mas laj siab tiag tiag na, nej toj roob hauv pes vij tag na tus dej no na. Peb nqis toj saum qhov nej pom no los na. Nqis saum no tav rau pog tom no, ces mam rov qab nqis los ua tus zis nqis dab nqis los rau hauv no. Peb tuaj da dej na. Tus no nej pom no yog Goldie na, Goldie tuaj da dej thiab. Yeej hlub. Nej tuaj dab tsi ntawd? Nej tuaj da dej los? Goldie nkawd tuaj da dej, nws kas kuj caij nkoj nquam li no. Tam sim no twb 3 moos tawm los yog 4 moos na, zoo dag tiag hnub no. Nej tuaj ua dab tsi os Nyiaj? Puas txias thiab? Tab tom laj laj xwb os. Kuv ntsia mas ntxim ntshiab si laj siab kawg li yog. Leej twg tsis tau da los tuaj koom na, lom zem kawg li na. Hnub no peb tuaj da dej, tus dej no lom zem tas, neeg coob heev li na. Neeg coob lawv tuaj ci nqaij noj, tsuas lawv tsis pub aub tuaj xwb thiab tsis pub haus cawv haus npias xwb na. Hauv no lawv kuj muaj ranger saib mus mus los los thiab, tsam luag poob dej thiab neeg sib ntaus ua dog ua dig, lawv kuj muaj ranger saib nruj li. Tus dej no ntws rau puag nram tes choj puag nrad na. Ok, coj nej mus saib tus me nyuam dab da dej soj. Hi Sean. Coj Sean tuaj da dej thiab. Sean da dej thiab los na.